Yaadin ga waybora wo a ga fatta wala a si fatta? Doole a ga fatta. To, ni di taaray no i si bay ga te kala borey bay i ga. I ma ne alboro, a si no hon ize wayo ganda ya-cine, ize way kayna, a si a sombu da gisi. I ne izaaliizey no nga kande wo-din. Irkoy ma hã. Sunnance marje no ni ga ka gar ize way go i se, i g'i ŋwaayandi, i g'i ɲumay, i ga bankaaray daŋ i se. To, ni di taaro ka ga bangay. I ma ne wayborey mo si ngey ize alborey hampa. Way, i ne i si ngey ize alborey hampa. I ga di sunnance marje no, ize marje no i se k'i hampa ga tunandi, wayborey. I ma ne waani i ga day ka no ɲoŋey farkay. Da hari kaŋ ga hima nda, i ma ne, ni ya di, d'i ga taari, d'i ga taari, hari kaŋ ga naŋ day borey ma zuru ka mooru sunna. Wiiza, borey go di ga ka. Borey go di ga ka. Borey go di ga ka. Borey kaŋ go di me a me, i baayaŋ kulu tariika ize zeeni yaŋ da no. Iri kulu, iri go ga hantum, iri ga tirkoto, iri ga haya kulu. Amma kaŋ iri koy sunnancey waazo do, Irkoy no wo-din te sababu. Kaŋ iri faham ka, wallahi, sunna day ga cimi, Irkoy ba iri se gomni iri ye ga ka sunna ga. Amma ni bay, hari kaŋ se no borey baayaŋo si faham, sunnancey waazey din si hangan. Kaŋ i ne i se i ma si hangandi, kulu saamu fooyaŋ wo yadda. Amma alfagey bumbo go ga lambu sunnancey waazey hangan. Zama sanni jarey din kaŋ i go ga ci din, wallahi, da i mana waazey hangan, i si ma sanney din yaŋ. Ba fatawey. Hunkuna, da tariika ize no, sunnance no a ga hã. Alfagey gonda hãyaŋ. Ma koy tabbatandi kaŋ i alfagey si hã. Zama alfagey bumbo si bay. Boro kaŋ Lakhdari da i kand'a ka ne ma haru, bora si hin ka haru. A si hin ka Iziya haru. A si hin ka ifo kulu haru. Boro ga hin ga fatwa? I si hin ga fatwa. A se no iri di tariika izey wane groupe kaŋ i ga ne nga ne fatwa wane no, i ma si bay k'i hã. Iri bay ga di a. Kala day diiwaanu. Sheikh filaana, ahbab Sheikh filaana, ahbab Sheikh filaana. A se no sunnance kulu kaŋ i na groupo din feeri a se. Ay wo sunnanca di, a wane sunna ga dambarandi. A sunna ga maamaacandi. I ma ne ni se ahbab filaana. Waati kaŋ i bay kaŋ bora ga ba ga fatta kelo ra, nga no i ga a lamma noodin ka ne ahbab Sheikh filaana. Ifo ma ga? Sohõ, i ne ahbab Sheikh filaana. To, boro kaŋ si groupo ra kulu si ba r'a wala? A gar sunnance wo bora kulu wane. Boro kaŋ guna no, kaŋ sunna no, kaŋ ga ba ni, kaŋ si ba ni. Boro boobo no na annabi doorandi kaŋ yaŋ ye ga ba annabi. Boro boobo no na sahaabey doorandi kaŋ yaŋ ga ba sahaabey. Yaadin ga da i daŋ ahbab filaana, yaadin ga boro jarey kaŋ cindi bine. To, ni di wane se no sunnancey, araŋ ma hin suuru. Doorando kaŋ annabi di, wallahi kala iri mo ma di a. Doorando kaŋ sahaabey di, kala iri mo ma di a. A to nangu kaŋ i na sahaabey embargo no i daŋ i ga. Jiiri 3 kaŋ i si hiijandi i se, i si no ŋwaari, i si no hay fo. Ifo ma ga, kaŋ i cimandi no annabi ma ga sappe se. Annabi faamiyo, annabi huwo borey, i na embargo daŋ i ga. Annabi fatta wo-din ra, annabi koy Taifa, a miila noodin dogonay ga te. Wayborey nda zankey n'i taŋ annabi ga, i na cin no, i na boŋo baga. Kuro go ga dooru annabi ga, annabi hin suuru. To, guna nda booru no, annabi booru nda ni. Annabi humburu Irkoy nda ni. Annabi dumo, a te dumi jeeri nda ni wana. Amma guna doorando kaŋ i te annabi se. Annabi hin suuru wala a mana hin suuru? To, iri mo ma hin suuru. Iri ma si zuru taarikom kulu bande. Bora din nooro, bora din hari kulu, da a si ba cimi, Irkoy se si zuru a bande. Ma si ni boŋ kaynandi. Waani-waani ni alfaga, te ni daawa ciine. Irkoy ga boroyaŋ gooji kaŋ ni se kaŋ ni si ga ba tamaha. Irkoy ga ni no boroyaŋ kaŋ ga ka i ma ni no miliyoŋey. Manti boro no ni ganji 2000 wala? Irkoy ga kande boro kaŋ ga ni no miliyoŋey. Ma hin suuru, Irkoy no ga kande borey. Amma d'oro zuru nooru koyne bande kaŋ si ba cimi. Cindey din, ba borey go ga margu cella koy waazu ka wi, i si no ba dala. Ifo no i ga ne? Way ngey baabey no borey go ga koy wo. Borey wo sinda baaba no. A ga hin te alfaga ba bumbo tariika ize no. Amma i ga waazu i boŋ. Iri wo si nooru marga no ma koy ka iri baabey wo. Iri wo si ya-cine. Amma dooni kay, i go k'i gaakasinay. Mawlidi izey, i go k'i gaakasinay. Kaŋ sinda nafa kulu. To, wo-din se no boro kaŋ si ba cimi ni zuru a bande a nooro ma ga, han fo no a ga ni gaakasinay. Wo-din se iri ma iri kabey sombu ka Irkoy ŋwaaray. Iri wane takuba, iri yaajey, ma no ti kambe sombuyaŋ ciini nda zaari. Iri ma daŋ duwaawu. Boro kulu kaŋ sinda, ni kambo sombu, Irkoy ma kande dogonay. Boro kaŋ gonda, ni kambo sombu, Irkoy ma tonton ni se. Araŋ ma si ye nda banda, araŋ ma si koy tuuji boro fo ga. Boro kaŋ ga ba cimi, ma ne bora se a ma kay iri ma goy. Boro kaŋ si ba cimi, a ma goro nda ni miliyaarey, da ni hay fo kulu. Iri wo go cimo boŋ, kala day boro kaŋ ka ka iri gar. Da Irkoy ba. Insha Allahu, da Irkoy ba. Irkoy ma iri wa attention. Yaadin no iri alfaga, nango kaŋ a du banda, Irkoy ma daŋ iri nd'ey kulu neesiji ra. Nangu kaŋ a hatta, Irkoy subhanahu wa taala a ma yaafa iri nd'ey kulu marganta se. Irkoy ma albarka daŋ a ga, da Irkoy n'iri to suba waazo, iri ga koy Alhaji Umar Karta Koyre, a goy kaŋ se i ga ne Alhaji Tulwa Koyre. Iri ga care kubay noodin, insha Allah. Haza ma indana, wa billahi at-tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.